Bia kɛ mal, bia kɛ mal kä Nuer Online. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ video mi tɔt banɛ liŋ gua̱a̱th mɛ go̱o̱rɛ jɛ bia jɛ liŋ kiɛ bia jɛ nɛn ma da̱a̱n tuɔɔk. Ɛ di yɛn nɛ rɛy nhial jälɛ ŋɔɔcɛ jɛ ci kɛ lat da̱a̱n liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ. Jälɛ wëë gua̱a̱th da̱a̱n ɛn wëë bɔk thi̱n. Mi gui̱i̱n ɛmɛ jälɛ wëë kui̱cɛ mi tëë mi go̱o̱r di yɛn ɛ gui̱cɛ gɔaa wä tu ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋäc kɔn duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Ŋäc yɛn ko̱r da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Ala ko̱r ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan cɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ jaw bɛ kɛ dup dual mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Alo ci naath cikɛ puɔ̱t, naath jiɛn kɛ wun a guäth ti go̱o̱l ko ca ŋa̱c ɣöö ala rik cikɛ ŋuan, rik mi cikɛ ŋuan ca go̱o̱r ɣöö ɛn nɛmɛ derɛ kulɛ tuɔɔk kädɛ. Cikɛ mi guiɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi nɛn yɛn ɛ di yɛn ɛ nɛn explosion kiɛ mar mɛr. A fixed TV. Di yɛn ɛ nɛn nɔmɔ. Ala ta̱a̱dɛ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n guiɛn ɛ cikɛ jɛn tuɔl mɔ bokɛ bridge ni kiɛ kubri ni gua̱a̱th da̱a̱n rɛy wec. Ɛn ɛmɛ no̱o̱ŋ a dual mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Sudan. Ala ni ti kɔn ti la civilian ni tin kɔn ni kulɛ jal kiɛ tin kɔn ti rɛy wec. A ci na dual ŋuacɛ guänh ri kɔ̱kiɛn kä tɔ bi raan bɛ rɔɔdɛ tɔ̱ gua̱th da̱a̱n dee rɔɔdɛ tɔ̱ thi̱n. Ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cikɛ jiɛɛn, kua päl ɣöö ɛŋu ci rɔɔdɛ la̱a̱t ɔ kiɛ ɛŋu ci tëëd mɔ rɛy wec tha̱a̱ŋ mi, kä ɣöö lat jɛ to̱ ca mal to̱ ca jɛ nööŋ kiɛ bi mal bɛ ben. Nɔmɔ ŋot ɛ dual na. Thilɛ ram mi go̱o̱rä dɛr te rɛy wec kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ci ri̱w nɛn ŋuan cikɛ jiɛɛn cikɛ puɔ̱t, ca lat ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö di, ala ko̱r mi ca jɛ kɛp cuɔ̱ŋ, la ri̱w nɛn ŋuan la kɛn bath. Kɛ ɣöö tämɛ ci rɛm mi wëë kä cäŋ ɛn dhiec jiɛɛn kɛ ko̱r, ala bɛcɛ. Ci mi tɔt, ɛm nɛmɛ, ci mi tɔt. Mi nyuɔ̱n ɛ ɣöö to kɛ rik ti ŋuan ti go̱o̱r rialikä, kiɛ ti go̱o̱r ba ko̱r rialikä rɛy wec, kä jɛn wec ɛ cual kɛ Sudan ɛn, bi mal bɛ kulɛ ben. Cikɛ mëë gui̱i̱n ɛ tëëkɛ video ni cia guic ɛ ɣöö to, tëëkɛ ni ti ŋuan ti go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö to, dee kɛ ni ti la South Sudanese ni dee kɛn kɛ moc kɛ thurɛ mi jiɛk kä ɣöö kɛn wä kɛ ko̱r gua̱th dan tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Thilɛ ram mi wä ko̱r, ni kɔn kɛ ni ti go̱o̱r ni ɣöö to, bikɛ ni kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ yar, kɛn kɛ cuäär wä kualɛ kɛn. Cua kulɛ wä kɛ mi ci video dan mi ci jɛ guic bi ŋa̱c ɣöö to kɛ cuäär to kualɛ kɛn. Thilɛ ram mi ci wä dee kä thi̱n kɛn kɔn kɛ cuäär yɛ kualɛ kɛn. Cua kulɛ wä kɛ gua̱th dan wä kɛ kual thi̱n ɛ dee jɛ cualɛ RSF. Kɛn ni rɛ kɔ̱kiɛn kɔn ti rɛy wec kɛ civilian bar na rɔ̱diɛn ko ca ŋa̱c ko̱r cɛ tet, ko̱r cɛ jiɛ, ko̱r cɛ tuɔɔk. Ala nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱r guic mi di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Sudan, ala go̱rɛ jɛ wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn dee kɛ interfere, kiɛ dee wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn ci kɛ mɛn ti South Sudan. Derɛ nɛ kɛ tin te rɛy wec kä Sudan, derɛ kɛ luɔc jɔk kiɛ derɛ kɛ nuŋ rɛy wec kä South Sudan. Ci mi guic nɛmɛ, ala wec cɛ thuɔ̱k already. Ci ko̱r cɛ jɛ ka̱n. Kɛ ɣöö buɔth ɛ thi̱n ɛ tämɛ, lat jɛ thilɛ pi̱w ti te thi̱n, ala pi̱w ti kɔn ɛ kual ɛ ma̱a̱n kɛ tin kɔn dee raan derɛ kä math kiɛ dee raan derɛ ŋu lɛl, thilɛ pi̱w. Thilɛ mi cɔal ɛ pi̱w. Kä kuän bä becɛ, ala nɛy ti kɔn i̱ ci nɛy ruac kɛ kɛ, kiɛ tin cä ruac kɛ kɛ ɛn gua̱th mɛ. Lat kɛn ɣöö ɛn nɛy thilɛ nɛy, ala kuän kɛnɛ pi̱w thilɛ kɛ. Kä karabä bä la ja ga̱a̱k kɛ gua̱a̱th tɔt. Kɛ nyɔk thilɛ ka̱n ti kualɛ ka̱m kɛ ti dee kɛn kula yɔt kɛ, lakin wi̱i̱ a yɔt ɛn ni mi ci ca kulɛ jak ka̱n ki state ni tin kɔ̱kiɛn tin thiek kɛ Sudan kiɛ kɛ Khartoum. Ala ci nɛmɛ ca ri kɛl mi di̱i̱t, mi jak naath kɛ ɣöö bikɛ dual rɛy wec ɛn wi̱ni, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛɛr rɛy wec, cäŋ mi lar jɛ ɣöö to i̱ tëëkɛ mal mi ca tha̱a̱ny kiɛ tha̱a̱ny kɛ mal ci nɛmɛ ca ri kɛl mi ci naath cɛ dual kɛ jɛ. Mi luni ɣöö kɛn tha̱a̱ny nyɛn da̱r ri ŋuan kɔn ca lar rɔ ba mal ba lar kɛ ka thi̱n la thuɔ̱k, lo̱n tämɛ ŋot kɛ wä naakɛ wä kɛ wä lat kɛ jɛ, mal in diɛn ba kulɛ nuɔ̱ŋ ɔ kiɛ bɛ teti ɛ mal mɔ, mal tin naath thi̱n ɔnɛ. Ti ti ɛ kɛn ɛ kɔn tin go̱o̱r den ŋuɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba ilɛl nuŋ rua̱ni kɔ̱kiɛn. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä channel go̱o̱rɛ ji̱n, bi subscribe kä go̱o̱rɛ ji̱n bi tin kɔn la̱t kɛ rɔ din kiɛ tin lat kɛ rɔ rɛy wec kä Sudan bi kɛ cu liŋ. Ko ti ti kɛ ma kɛ go̱o̱rɛ ba kɛ A fixed TV camera position.